Genesis bung 36. Esau suante. Huan hiaite Esau suante ahi uh, huai tuh Edom kichi ahi. Esau in a zite Kanan gama nungakte laka a neih ahi. Hit mi Elon tanu Ada leh Hiv mi Zibeon tanu Anah tanu Aholibama ahi ua. Huan Ismael tanu Nebaioth sanggamnu Basemath toh. Ada in Esau adingin Eliphaz a neihsak a, Basemath in Reuel a neihsak hi. Aholibama in Jeus, Jalam leh Korah a nei a, hiaite Esau tapate Kanan gama a neihte ahi uh. Esau in a zite, a tapate, a tanute, a ina mi tengteng, a gante tengteng, a sa tengteng leh thil neih tengteng Kanan gama a muhte a paipih a, a nau Jakob kiang akipan gamdang ah a paimang ta hi. A thil neihte uh a thupi lua a, a omkhawm thei kei uhi. A gante uh ziakin mikhual a a omna gam un a chin ta kei hi. Seir tangah Esau a teng ta hi. Esau ahihleh Edom ahi. Hiaite Seir tanga Edom suangpa Esau suante ahi uh. Hiai Esau tapate min ahi. Esau zi Ada tapa Eliphaz, Esau zi Basemath tapa Reuel. Eliphaz tapate Teman, Omar, Zepho, Gatam leh Kenaz ahi uh. Timna ahihleh Esau tapa Eliphaz mei ahi a, aman Amalek Eliphaz a neihsak hi. Hiaite Esau zi Ada suante ahi uh. Hiaite Reuel tapate ahi uh, Nahat leh Zerah, Shammah leh Mizzah. Hiaite Esau zi Basemath suante ahi uh. Hiaite Zibeon tanu, Anah tanu, Esau zi Aholibama tapate ahi uh. Aman Esau Jeus, Jalam leh Korah a neihsak hi. Hiaite Esau tapate laka hausa makaite ahi uh. Esau ta masapen Eliphaz tapate: hausa makai Teman, hausa makai Omar, hausa makai Zepho, hausa makai Kenaz, hausa makai Korah, hausa makai Gatam leh hausa makai Amalek. Hiaite Edom gama Eliphaz akipan pawt hausa makaite ahi ua, hiaite Ada suante ahi uh. Hiaite Esau tapa Reuel suante ahi ua, hausa makai Nahat, hausa makai Zerah, hausa makai Shammah leh hausa makai Mizzah. Hiaite Edom gama Reuel akipan a pawt hausa makai ahi ua, Esau zi Basemath suante ahi uh. Hiaite Esau zi Aholibama suante ahi ua, hausa makai Jeus, hausa makai Jalam leh hausa makai Korah. Huaite hausa makai Anah tanu Esau zi Aholibama suante ahi uh. Huaite Edom leng a kichi Esau tapate ahi ua, hiaite a hausa makaite ahi uh. Seir suante. Hiaite Hor mi Seir tapa gamluahte ahi uh: Lotan, Sobal, Zibeon, Anah, Dishon, Ezer leh Dishan. Huaite Edom gama Seir tapa Horte hausa makaite ahi uh. Lotan tapate Hor leh Hemam ahi ua, Lotan sanggamnu Timna ahi. Hiaite Sobal tapate ahi uh: Alvan, Manahat, Ebal, Shepho leh Onam. Hiaite Zibeon tapate ahi uh: Aiah leh Anah. Hiai Anah a pa Zibeon sabengtungte a khah laia gamdaia tuisa khukte mukhepa ahi. Hiaite Anah tate ahi uh: Dishon leh Anah tanu Aholibama. Hiai Dishon tapate ahi uh: Hemdan, Eshban, Ithran leh Cheran. Hiaite Eliezer tapate ahi uh: Bilhan, Javan leh Akan. Hiaite Dishan tapate ahi uh: Uz leh Aran. Hiaite Horte hausa makai ahi uh. hausa makai Lotan, hausa makai Shobal, hausa makai Zibeon leh hausa makai Anah, hausa makai Dishon, hausa makai Ezer leh hausa makai Dishan. Hiaite Seir gama hausa makai ahihdan banga Horte hausa makai ahi uh. Edom kumpipate. Hiaite kumpipa kuamahin Israel suante tunga vai a hawm ma ua Edom gama vaihawm kumpite ahi uh. Beor tapa Bela in Edom gamah vai a hawma, a khopi min Dinhaba ahi. Bela a sia, Bozrah in Zerah tapa Jobab in a sikin vai a hawm hi. Jobab a sia, Temante gama mi Husam in a sikin vai a hawm hi. Husam a sia, Bedad tapa Hadad, Moab loubuka Midiante thatpan a sikin vai a hawma, a khopi min Avith ahi. Hadad a sia, Maskerah mi Samla in a sikin vai a hawm hi. Samla a sia, luipi geia Rehoboth mi Saul in a sikin vai a hawm hi. Saul a sia, Akbor tapa Baal Hanan in a sikin vai a hawm hi. Akbor tapa Baal Hanan a sia, Hadar in a sikin vai a hawma, a khopi min Pau ahi. A zi min Mehetabel ahi a, amah Mezahab tanu, Mathrad tanu ahi. Hiaite a inkuan uh dungzui zel leh a mun dungzui zel uh leh a min dungzui zel ua Esau suan hausa makai min ahi. Hausa makai Timnah, hausa makai Alvah leh hausa makai Jetheth, hausa makai Oholibamah, hausa makai Elah, hausa makai Pinon, hausa makai Kenaz, hausa makai Teman, hausa makai Mibzar, hausa makai Magdiel leh hausa makai Iram. Hiaite a gam neih uah a omna uh dungzui zelin Edom suan hausa makai ahi uh. Amah Edomte pa Esau ahi.